أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang serta kesempatan oleh Allah untuk bersama-sama dapat berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita berdoa memohon kepada Allah agar setiap ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya diridai, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan sifat-sifat, satu daripada sifat-sifat yang tercela yang wajib dijauhi dan dihindari oleh setiap umatnya. Sifat tersebut adalah asyuhu, yaitu kedekut dan juga bakhil. Dan dalam wasiat ini Rasulullah mengingatkan kepada kita semua bahawa satu di antara punca penyebab utama binasanya umat terdahulu, binasa mereka disebabkan dosa apa? Salah satunya adalah bakhil dan kedekut. Dan kebinasaan ini juga membawa malapetaka kepada sesama manusia, khususnya mereka dengan sifat kedekut dan bakhil ini. Mereka akan dengan mudah menghalalkan perkara yang diharamkan oleh Allah, terutamanya menghalalkan darah, menghalalkan harta benda. Dia ambil dengan cara yang tidak hak dan juga secara yang tidak benar. Jadi ini semua merupakan penyebab daripada satu penyebab utama manusia ini melakukan perbuatan maksiat, yaitu bakhil. Jadi bakhil, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, merupakan penyakit hati. Penyakit hati maknanya di sini adalah maksiat al-qalbi, maksiat hati. Tentunya khususnya kita masih lagi berada dalam suasana hari Eid al-Adha, hari raya kurban. Khususnya kita masih lagi berada pada hari tasyrik. Dan saya yakin semua tuan-tuan dan puan-puan yang khususnya diberi peluang serta rezeki oleh Allah berkorban dengan contohnya lembu ataupun kambing, tujuan utama tuan-tuan melakukan perkara tersebut karena apa? Karena nak menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Allah mengatakan dalam surah Al-Hajj, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sadaqallahul azim. Pada hakikatnya
Bukanlah darah dan daging itu yang sampai kepada Allah. Allah bukan nakkan daging dan darah karena Allah tidak perlu dan berkehendak kepada apapun dan siapapun. Tapi yang Allah nakkan daripada hamba ini adalah takwa. Ketakwaan daripada amal ibadah yang dilakukan oleh hamba. Apa yang nak saya sampaikan di sini berkenaan dengan maksiat batin dan hati tadi, yaitu sifat bakhil ni tadi, ini ada kena mengena dengan sifat takwa. Apabila kita merujuk kepada definisi takwa, menurut ulama, umumnya takwa ini bermakna imtithalu ala awamirillah wajtinabu ala nawahihi. Tunduk serta taat dan melaksanakan segala perintah Allah serta menjauhi semua perkara yang dilarang oleh Allah. Jadi apabila kita ulas, perintah Allah ada dua sifatnya. Ada perintah Allah yang sifatnya zahir, nampak, seperti puasa, solat, sedekah. Ada perintah Allah yang sifatnya spiritual, internal, tak nampak, batini, seperti bersyukur kepada Allah, tawakal, ikhlas, sabar. Ini perintah Allah yang wajib dilakukan, tapi perintah ini mesti dilakukan oleh al-qalb, hati manusia, jiwa dia. Kemudian larangan Allah, makna takwa tadi menjauhi semua larangan Allah. Dan larangan Allah sama seperti perintah Allah, juga ada dua jenisnya. Yang pertama larangan Allah yang sifatnya zahir, sifatnya nampak. Seperti larangan Allah memakan benda yang haram, najis, memakan riba, minum arak, berjudi, berzina. Ini larangan Allah, tapi yang nampak. Ada yang kedua, rasanya sudah pernah kita ulas dulu. Larangan Allah yang sifatnya tak nampak. Ini namanya maksiat al-qalbi, maksiat batin. Dan maksiat batin al-qalbi ini tuan-tuan, kalau dinilai dengan maksiat zahir, dia lebih berbahaya lagi. Lebih dahsyat lagi, walaupun kedua-duanya adalah perbuatan maksiat. Dulu pernah saya contohkan kepada kita semua bahawa mula-mula makhluk Allah yang maksiat kepada Allah, tapi maksiat itu sifatnya adalah batini, tak nampak. Siapa tuan-tuan? Iblis, yang Allah sebut dalam surah Al-A'raf, bahawa ketika Allah perintahkan ma mana'aka alla tasjud idz amartuk. Iblis, kenapa kamu tak nak sujud? Kenapa kamu tak ikut perintahku, kata Allah? Kusuruh kau sujud kepada Adam. Sujud bukan menyembah, tapi tahiyat wa takriman, memuliakan Nabi Adam, tuan-tuan. Karena sujud bukan maknanya menyembah di sini. Karena menyembah, kita hanya patut menyembah kepada Allah sahaja. Bukan maksud Allah menyuruh iblis sujud kepada Adam, menyembah Adam, bukan. Tapi memuliakan, menghormati. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, setiap para nabi dan rasul ini ada syariatnya, berbeza-beza. Jadi syariat pada masa Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Saleh tidak sama seperti syariat Nabi Muhammad SAW. Mereka puasa, mereka salat, tapi cara kaifiatnya tidak sama. Bahkan Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW pun mula-mula sebelum difardukan salat 5 waktu, Nabi hanya melaksanakan salat itu 2 waktu sahaja, yaitu pagi dan juga petang, 2 rakaat, 2 rakaat. Dan pada saat itu yang pernah melaksanakan salat tersebut khususnya orang yang mula-mula sekali masuk ke dalam Islam, yaitu istri Rasulullah SAW, Khadijah binti Khuwailid. Ini orang yang mula-mula masuk Islam dan juga orang yang di antara
makhluk Allah yang sempat melaksanakan salat 2 rakaat yang disyariatkan oleh Allah sebelum disyariatkannya salat 5 waktu pada waktu peristiwa Isra dan juga Mi'raj. Kembali kepada pembahasan kita. Apa yang nak saya simpulkan di sini tuan-tuan berkenaan dengan sifat bakhil, yang mana bakhil tadi kita katakan ini maksiat hati. Maksiat hati. Nabi mengatakan, riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ini riwayat Imam Nasa'i, la yajtami'u asy-syuhhu wal imanu fi qalbi 'abdin abada. Tidak akan pernah berkumpul sifat bakhil dan kedekut dengan iman di dalam hati hamba Allah ini selama-lamanya. Maknanya kalau kita betul-betul mengaku orang beriman, tidak akan mungkin ada sifat bakhil pada diri orang beriman. Ada orang yang mengaku beriman tapi bakhil, maknanya hanya lidah saja. Ternyata hati tidak akan menerima 2 perkara bersamaan. Iman dan bakhil ini tidak mungkin sejalan. Sama seperti minyak dan air, dia tidak mungkin bersatu. Begitulah juga tadi iman dan juga sifat bakhil. Jadi penyakit hati ini tadi, maksiat qalbi, yang kita kaitkan dengan takwa, karena takwa ini kita dituntut untuk menjauhi larangan Allah. Dan larangan Allah seperti saya sampaikan tadi ada 2. Ada larangan Allah yang jenisnya nampak, dan ada pula larangan Allah yang tak nampak. Ini namanya maksiat yang tak nampak. Dan maksiat yang tak nampak ini, kalau kita nak tahu contohnya, salah satu daripada yang dilakukan oleh iblis. Apa maksiat yang dilakukan oleh iblis, tuan-tuan? Adakah iblis tidak menyembah Allah? Adakah iblis melakukan perkara-perkara yang diharamkan secara zahir? Tak. Iblis melakukan maksiat yang tak nampak, tuan-tuan. Apa? Al-kibru wal hasad. Sombong dan juga dengki kepada Adam alaihi salam. 2 sifat ini, karena dia tidak bertaubat, maka Allah halau daripada rahmat dan syurga. Allahu Akbar. Daripada syurga. Ini nak mengingatkan kepada kita, tuan-tuan, betapa bahayanya sifat ego, sombong, sehingga iblis dia rela mengorbankan nikmat yang tidak ada tandingannya di alam semesta ini. Dia rela mengorbankan syurga demi mempertahankan sifat sombong dan hasad dia kepada Adam. Sebab itu manusia, kita jangan sampai perkara itu berlaku kepada kita, karena ada orang yang ego, sombong. Sombong ni salah satunya apa, tuan-tuan? Kata Rasulullah, al-kibru batrul haqq. Kita kena faham ya, makna sombong tu apa dia? Arrogant tu. Sombong bukan bermakna tuan suka memakai pakaian yang bagus, yang mahal, yang cantik. Dah, itu bukan sombong. Sebab Rasulullah pernah ditanya, ya Rasulullah, rajulun yuhibbu an yakuna na'luhu jamilan wa thawbuhu jamilan. Ada seorang yang suka pakaiannya bagus, cantik, seliparnya bagus, kasutnya bagus, Rasulullah. Adakah orang ini dikatakan sombong? La. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu indah, suka kepada yang indah-indah, yang cantik-cantik. Tuan-tuan, ada pakaian yang mahal yang cantik, pakai. Jangan haramkan sesuatu yang dihalalkan oleh Allah. Anda kena faham apa yang dimaksud dengan wara. Pahami betul-betul apa yang dimaksud dengan zuhud. Bukan menyuruh kita fakir miskin. Bahkan fakir ini, miskin ini, kalau fakru kufrun, boleh menyebabkan seorang ini kufur terhadap nikmat Allah. Bahaya. Jadi pahami Islam ini dengan benar. Sebab tu Imam Ghazali dan juga imam-imam yang lainnya mengatakan bahwa ilmu ini adalah fardu yang pertama sekali yang perlu dilakukan sebelum menunaikan fardu. Sebelum salat, sebelum zakat, sebelum sedekah, sebelum berkurban, sebelum puasa, wajib dulu ada ilmu tentang ibadah tu, biar selamat ibadah kita. Jadi maksiat batin
Yang salah satu contoh yang ditunjukkan oleh Allah melalui Al-Quran Al-Karim yang dilakukan oleh iblis ini tadi. Sombong. Jadi sombong tadi tuan-tuan, definisi dia apa? Kata Rasulullah, al-kibru batrul haqqa wa ghamtin nas. Hakikat sombong itu adalah yang pertama, tidak akan menerima perkara yang benar. Dia tahu dia salah. Dia tahu yang disampaikan tadi benar, tapi tetap dia tolak. Dia tak terima. Ini sombong. Wal'iyadzubillah min dzalik. Dan yang kedua, ghamtin nas, memandang remeh, melekehkan orang lain. Merasa diri lebih mulia darjatnya daripada orang lain. Demi Allah tuan-tuan, ini sombong. Apa bahayanya tuan-tuan? La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarrah min kibrin. Tidak masuk ke syurga Allah seorang hamba yang hati dia terdapat walau hanya sebesar biji zarrah sifat sombong. Jangan mimpi boleh masuk ke syurga. Walau hebat macam mana pun amal ibadah hamba ni, mati tapi tidak bertaubat kepada Allah daripada sifat sombong dan angkuh ni, na'udzubillah min dzalik, atau bertaubat tetapi taubatnya tak diterima oleh Allah, maka bersiaplah dengan ancaman Nabi tadi, tak masuk ke syurga Allah orang yang ada sifat sombong. Kenapa tuan-tuan? Karena al-kibru wal-izzu ridai. Dalam hadis Al-Qursi Allah mengatakan bahawa sombong itu adalah hak aku, kata Allah. Itu sifat aku. Faman yunazi'uni fi wahid minhuma faqad 'adzabtuhu. Siapa yang coba-coba berani nak mengambil sifat sombong ni atau sifat merasa mulia, suci, kata Allah, jawabannya adalah ku azab mereka. Jadi kita dituntut untuk sifatnya tawadhu. Jangan sama sekali kita sombong. Dan sombong ini kata Al-Imam Al-Ghazali banyak penyebabnya tuan-tuan. Rupanya penyebab sombong ini bukan hanya daripada perkara duniawi sahaja. Ternyata kata Imam Al-Ghazali, penyebab sombongnya ada 7 yang paling utama. Di antara 7 ni rasanya pernah kita ulas dulu. Adalah al-ilmu. Ilmu boleh menyebabkan manusia ini sombong tuan-tuan. Ilmu apapun yang bermanfaat, terutamanya ilmu agama. Maknanya orang-orang yang berilmu, tuan-tuan guru yang berilmu, ini diuji dengan sifat tawadhu atau sebaliknya dia nak sombong dengan ilmu yang dia miliki. Yang menjadi nilai di sisi Allah adalah takwa manusia. Walau banyak macam mana pun ilmu di dada dia, tapi tidak ada takwa, ini belum lagi menjadi hamba yang paling mulia di sisi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Manusia yang paling bertakwa sahaja yang paling mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sombong ini merupakan satu daripada maksiat batin. Samalah seperti bakhil ni tadi, yang dinasihatkan dan diwasiat oleh Nabi untuk kita jauhi. Jadi maksiat yang tak nampak ni, ini kadang-kadang terlepas pandang tuan-tuan. Sebab manusia merasa bahawa maksiat itu yang nampak saja. Yang tak nampak seperti sombong, buruk sangka, dengki. Bahkan dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, lam taslam hadhihi al-ummah minas thalatha. Ada 3 benda, kata Rasulullah, tak selamat umatku. Maknanya mesti, umumnya mesti dilakukan oleh umatku. 3 tersebut, di antaranya al-hasad, dengki, jealous. Dan yang kedua, adh-dhan, berburuk sangka. Ketiga, at-tiyara. At-tiyara ini dia seperti macam mengundi nasib, ataupun dia nak tahu tuah, oh kalau kita buat kenduri hari ini selamat, kalau hari ini tak selamat. Jadi kalau masa jahiliah dulu,
dia terbangkan burung, dia tengok kalau burung itu contohnya terbang ke arah tertentu, ini maknanya sial dan lain sebagainya. Itu maksudnya. Ini benda yang sukar selamat umatku daripada ini. Jadi salah satu sifat tadi buruk sangka. Jadi kalau kita nak takwa, tuan-tuan yang saya sebut tadi bahawa kata Allah dalam surah Al-Hajj tadi, ayat 37. Tuan-tuan berkorban pada hari raya kurban ni, tujuannya apa tuan-tuan? Nak menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Dan kita sudah tahu, Allah sudah tegaskan, Allah tak perlu daging dan darah daripada kurban tu. Yang Allah perlukan takwa. Takwa tadi apa tuan-tuan? Perintah Allah dan larangan Allah. Jaga perintah Allah yang nampak dan tak nampak, jauhi larangan Allah yang nampak dan juga yang tak nampak. Dan satu daripada maksiat yang tak nampak ni bahkan membinasakan manusia adalah sifat bakhil. Kenapa? Karena bakhil ini kadang tidak disedari oleh manusia. Mereka berfikir itu baik, ternyata itu adalah sesuatu yang membinasakan. Cukuplah yang hadis riwayat Imam Nasa'i yang saya sebut tadi, la yajtami'u asy-syuhhu wal iman fi qalbi 'abdin abadan. Tidak akan pernah sekali-kali iman dan juga bakhil berkumpul dalam hati seorang hamba, mustahil. Ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kena faham, bakhil dengan jimat ini dua perkara yang tidak sama tuan-tuan. Berjimat itu sesuatu yang menyelamatkan. Al-qasdu fil ghina, satu daripada tiga perkara yang munjiat, yang menyelamatkan adalah al-qasdu fil ghina, seseorang yang berjimat. Berjimat di sini maksudnya dia menempatkan sesuatu pada tempatnya. Dia tidak menahan nikmat tadi pada saat diminta. Maknanya dia meletakkan sesuatu perkara itu pada tempatnya. Wad'u syai'in fi mawdi'ihi. Jadi orang yang al-qasdu berjimat di sini, maknanya dia bukan orang yang bakhil, bukan orang yang kedekut, dan juga bukan orang yang tabdzir, berlebih-lebihan. Ini maksudnya di tengah ni. Kalau tuan, puan-puan memiliki sifat ini, alhamdulillah, puji Allah, bersyukur kepada Allah, karena itu merupakan sifat yang terpuji. Jadi jangan salah faham, bakhil dengan al-qasdu berjimat ini dua benda yang berbeda. Dan Nabi peringatkan kepada umatnya, jauhi sifat kedekut dan juga bakhil. Bahkan ada di antara ulama yang membezakan antara bakhil dan kedekut. Maknanya kedekut ini, syuhun ini, dia lebih buruk daripada sifat bakhil. Karena ada di antara ulama mengatakan orang yang bakhil boleh jadi dia bakhil kepada orang lain, tapi untuk diri dia tidak. Tapi kedekut untuk orang lain confirm dah, memang dia tak akan bagi, diri dia pun dia tak bagi juga. Jaga kedekut betul. Dan dalam masa yang sama tamak, al-hirsu, tamak sangat, tak cukup. Dia rasa kurang sedikit sahaja yang ada pada diri dia. Allahu Akbar. Ini yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi meneruskan pembahasan yang pada minggu lepas, kita akan bicarakan pula ciri-ciri dan sifat-sifat bakhil di dalam perspektif Islam. Dengan kata lain, bakhil dan kedekut ini bukan satu jenisnya. Banyak jenisnya tuan-tuan. Yang pertama sudah kita sebut pada minggu lepas. Jenis bakhil kedekut yang pertama adalah mereka yang kedekut menunaikan kewajiban dan melaksanakan ketaatan yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini jenis kedekut yang pertama. Mereka yang menahan diri tidak melaksanakan apa yang telah diwajibkan oleh Allah. Salah satunya zakat harta, zakat ternak yang diwajibkan oleh Allah. Dia tak keluarkan zakat tu sebab dia merasa bahawa zakat ini seperti merugikan diri dia.
Saya yang penat mencari duit selama hari ini, senang saja asnaf nak dapat duit. Contoh, na'udzubillah min dzalik, jangan sampai kita seperti itu. Jadi dia rasa tak boleh, dia tak terima. Jadi ini hukumnya dua. Kalau dia bakhil, tapi dalam masa yang sama dia mengaku hukum zakat itu wajib, dia orang yang fasik, maksiat. Tapi kalau dia bakhil, tak nak melaksanakan zakat tu, dalam masa yang sama dia tidak menerima kewajiban hukum zakat tu, ini boleh murtad. Wal'iyadzubillah min dzalik. Sama seperti orang yang meninggalkan solat. Orang yang meninggalkan solat, khususnya dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, dua hukumnya. Sama ada murtad ataupun fasik. Fasik apabila dia tidak menunaikan solat, tetapi dalam masa yang sama dia mengakui bahawa solat itu adalah fardu, kewajiban yang wajib dilakukan. Cuma saya malas, saya tak nak buat. Ini masih lagi kita katakan fasik. Kalau dia meninggal dunia, maknanya masih lagi dikebumikan di perkuburan umat Islam, dimandikan cara umat Islam. Tapi kalau dia tak solat, kenapa tak solat? Sebab solat tak wajib. Ini murtad. Wal'iyadzubillah min dzalik. Dan ini ada hukum hakamnya. Imam, pemimpin khususnya kena suruh dia bertaubat dulu. Kalau tidak, maknanya dia boleh dihukum hudud. Apabila dihukum hudud mati, tidak boleh dikebumikan di perkuburan umat Islam. Wal'iyadzubillah min dzalik. Jadi bab zakat ni hati-hati. Dahlah kedekut tu adalah satu perkara yang maksiat, kemudian kita tak terima. Dan kita rasa kita petikai hukum Allah tu. Masya Allah. Ini lagi bahaya. Jadi jenis kategori kedekut yang pertama adalah orang yang kedekut terhadap sesuatu yang difardukan oleh Allah. Seperti apa tuan-tuan? Menunaikan zakat. Khususnya zakat harta. Padahal kalimat zakat ini maksudnya at-tathhir. Mensucikan tuan-tuan. Membersihkan. Dan juga an-nama, menumbuhkan, grow up. Dia menambahkan lagi keberkatan harta tu. Itu zakat tu. Bukan dengan zakat Allah nak miskinkan manusia, tapi dengan zakat tu Allah nak tambah baiki lagi keberkatan, kebaikan harta benda manusia tersebut. Yang kedua, kategori bakhil adalah seseorang yang menahan diri dia untuk tidak menolong fakir miskin. Maknanya dia tahu ada orang yang fakir miskin yang sangat memerlukan, kemudian dia mampu untuk memberi pertolongan dan dia tak nak tolong. Apatah lagi yang fakir miskin ni pula kaum kerabat, dzu rahim dia dari sebelah ayah ataupun sebelah ibu. Maka kata Rasulullah, ma min dzi rahim, apabila keluarga, salah seorang keluarga anda datang kepada kamu, kata Rasulullah, kemudian pada saat dia datang tu dia ada hajat, dia datang kepada keluarga yang ada lebih, yang datang tadi miskin, fakir, kata Rasulullah, dia datang adik-beradik yang kaya, yang lebih tadi, ada lebihan harta dia dibagi oleh Allah. Kemudian pada saat itu dia minta tolong kepada keluarga tadi. Keluarga tadi tak mau tolong. Dia bakhil. Tak ada. Dia kata macam tu. Maka hukumannya kalau tidak bertaubat kepada Allah dan mati dalam keadaan maksiat seperti itu, akhrajallahu lahu, nanti Allah akan keluarkan daripada neraka jahanam ular yang begitu besar dan berbisa, serta menakutkan yang melilit dan menggigit manusia bakhil ni. Ni menolong orang miskin dan fakir, apatah lagi itu kaum kerabat dan keluarga tuan-tuan. Zakat, okey, satu hal. Memberi makan, menolong orang fakir miskin. Jadi orang fakir miskin ini kan orang-orang yang sangat memerlukan. Sebab tu kita fahami dalam firman Allah surah Al-Ma'un, ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Pendusta agama salah satunya adalah orang yang tidak memberi makan, membantu orang-orang miskin. Bahkan satu daripada 4 golongan yang dihumban oleh Allah di dalam neraka sakar yang kita sebut pada minggu lepas, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin
walam naku nut'imul miskin. Kami tidak memberi makan orang-orang miskin. Itu yang menyebabkan kami masuk ke dalam neraka jahanam, ke dalam neraka sakar ni ya Allah. Tetapi orang yang beriman ketika memberi makan orang-orang miskin, membantu orang-orang miskin, tentunya mereka melakukan itu dengan ikhlas. Jadi ujiannya pada saat kita dituntut untuk membantu, memberi makan orang fakir miskin, pastikan kita ikhlas. Ini yang kita sebut selalu dalam subuh Jumat kita dengar imam baca. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Jadi ketika kita memberi kepada orang yang tidak mampu, asasnya adalah ikhlas karena Allah. Kita tak perlu pun ucapan terima kasih ataupun balasan daripada orang yang kita beri tadi. Memang orang yang ditolong adabnya berterima kasih. Tapi orang yang menolong jangan dia sudah letakkan dalam mindset dia, kalau saya bagi ini kena ada terima kasih ni. Ini tidak menunjukkan sifat dan ciri-ciri orang yang ikhlas. Yang ketiga, kategori bakhil juga adalah tarkul infaq fi sabilil karim al-khalaq wa wahib al-arzaq. Seseorang yang tidak mahu membelanjakan hartanya di jalan Allah, takut berinfak, mewasiatkan, takut mewakafkan sebagian hartanya di jalan Allah. Padahal Allah sudah mengatakan dalam surah Muhammad, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi wallahul ghani wa antumul fuqara ila akhir al-ayah. Sadaqallahul azim. Surah Muhammad ayat 38, Allah mengatakan bahwa ada di antara mereka hamba-hambaku ini ketika mereka diminta untuk menginfakkan, membelanjakan sebahagian hartanya di jalan Allah. Tuan-tuan, kadang-kadang ada mendapati guru-guru kita memberi peluang kepada kita yang hadir, siapa yang nak sumbang ni untuk ma'had tahfiz, untuk pembelajaran agama, untuk menolong orang yang sedang menuntut ilmu dan lain sebagainya. Anda bersyukur, tak perlu susah payah nak pergi ke ma'had tu, dah ada orang yang ambil bawakan, cuma tinggal letak sahaja. Kalau ada rasa di dalam hati ini perlu kebaikan dan juga rahmat Allah, jadi jangan sombong. Kalau kita boleh memberi pada saat itu, beri. Dan jaga lidah. Tak boleh beri, jangan bercakap lebih-lebih. Sama seperti kita berkurban ni. Saya tak berkurban, Anda tak berkurban. Jangan cakap lebih-lebih. Karena nilai kurban ini syariat, syiar tuan-tuan. Ini ibadah kepada Allah. Salah ucapan kita, ini boleh memperlekeh syariat Allah. Apa yang saya maksud di sini tuan-tuan? Terkadang ada setengah masyarakat disebabkan karena harga daging tu katakan mahal ya tuan-tuan ya. Awak teruk sangat ni. Daging sampai satu bahagian ni sekian ratus ringgit, sekian ribu ringgit, memang tak patutlah apa semua. Ucapan ini sangat bahaya. Ini bermakna nilai ibadah kita kepada Allah kita berkira sungguh-sungguh. Kita pertikainya ibadah kurban. Tuan-tuan, dalam mazhab jumhur fuqaha, dalam mazhab Syafi'i, kalau tak berkurban tidak sampai maksiat. Tapi kalau menyebut perkataan ini di kategori maksiat, dahlah tak nak berkorban, memperlekeh lagi dengan harga daging kurban. Walau kita katakan dia tidak berniat untuk memperlekehkan harga kurban itu, tetapi ucapan dia ini seolah-olah mempertikai. Soalan saya, ketika kita dituntut oleh Allah untuk mengikut, ini kan sunnahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada tak Nabi Ibrahim komplain tuan-tuan? Pada saat Nabi Ibrahim pada hari Tarwiyah itu kenapa disebut hari 8 Zulhijjah itu hari Tarwiyah? Salah satu sebabnya kata ulama, ketika itulah Allah tunjukkan dalam mimpi kepada Nabi Ibrahim, Allah perintahkan untuk menyembelih anaknya. Maka Nabi Ibrahim
pun confused. Apakah ini daripada syaitan atau wahyu daripada Allah? Dan beliau tahu bahawa setiap Nabi dan Rasul ini ketika bermimpi, maka itu adalah wahyu. Mimpi yang dilihat oleh para Rasul-Rasul itu adalah wahyu. Dan insya-Allah habis wasiat ini, kita akan teruskan nanti wasiat yang berikutnya berkenaan dengan mimpi. Ini juga penting tuan-tuan. Kadang-kadang ada orang yang memandai-mandai mentakwil mimpi. Ada adab-adab. Ini penting untuk kita fahami. InsyaAllah saya akan ulas nanti dalam wasiat yang berikutnya. Jadi, ketika kita mengucapkan tadi perkataan yang tak sepatutnya. Jadi kalau kita contoh Nabi Ibrahim. Adakah Nabi Ibrahim pertikaian, ya Allah barulah dapat anak nih. Umur 86 atau 85 tahun. Baru dapat anak Ismail. Itu pun usianya belum lagi sampai remaja. Baru boleh menemani Nabi Ibrahim tu kemana-mana. Ya Allah, sampai hatilah engkau. Ada Nabi Ibrahim cakap seperti itu tuan-tuan. Saya mau tanya dulu. Apa kata Nabi Ibrahim? Madza tanzur? Wahai anakku, aku bermimpi. Allah memerintahkan aku untuk menyembelih kamu. Apa yang kamu fikirkan wahai anakku? Maknanya Nabi Ibrahim tanya kepada Ismail, bukan maksudnya ikut kamu Ismail, kamu nak buatkah atau tidak? Atau Nabi nak menawarkan, Ibrahim menawarkan ke Nabi Ismail, nak atau tidak? Bukan itu maksudnya. Tapi pertanyaan Nabi Ibrahim tu nak menyampaikan kepada Ismail dan kepada kita ni umat Rasulullah SAW betapa taatnya Nabi Ibrahim ini dan juga Nabi Ismail. Dan dalam mengorbankan apapun termasuk mengorbankan nyawanya. Sama sekali tidak ada komplain Nabi Ismail. Ya, wahai ayahku, buat apa yang telah diperintahkan Allah kepadamu, wahai ayahku. Tak ada langsung keraguannya. Tapi kenapa pada saat ini, mohon maaf tuan-tuan, saya tidak katakan anda ya, tapi mungkin ada setengah masyarakat dah tak nak berkorban. Ini puncak utamanya sifat bakhil. Karena kalau tidak bakhil, dia tidak akan cakap macam tu. Silakan anda nak berkorban di negara-negara yang mungkin anda kata lebih murah. Tapi pastikan anda berkorban karena Allah tuan-tuan, bukan karena harga. Karena bukan dengan harga mahal itu Allah miskinkan anda. Allahu Akbar. Ini tidak sama. Saya berkorban di negara ini karena Allah. Kebetulan harganya murah, tak ada masalah. Tapi karena saya berkorban memang harganya lebih murah lagi. Jadi saya boleh jimat lagi. Masya Allah. Padahal di negara ini masih banyak lagi contohnya orang yang memerlukan. Contohnya, dan kita tahu yang paling afdal itu adalah orang yang berkorban. Dia saksikan kurban dia itu. Dan untuk tabarruk tu ambil sebahagian daripada daging kurban tu. Bahkan afdalnya hati daripada binatang kurban tu. Ini ya tuan-tuan, ini kita bukan bicara masalah mengagihkan daging kurban negara luar atau tidak. Bukan ini maksud saya. Tapi nilai takwa. Saya ulang dalam surah Al-Hajj ayat 38 tadi Allah katakan, ayat 37. Lan yanalallaha luhumuha waladima'uha. Bukan daging dan darah yang Allah nakkan. Tapi Allah nakkan takwa. Allah nak tengok takwa hambanya walau mahal. Saya nak tengok ni kata Allah. Dia komplain tak? Karena memang dasar harganya di negara itu memang mahal, nak buat macam mana? Komplain tak? Marah tak? Baru mengorbankan sedikit sahaja. Dah bersuara macam tu. Mohon maaf tuan-tuan ya, jangan terasa hati, tapi saya sampaikan ini kan kita belajar ini kan untuk memperbetulkan kod ada yang salah dan kurang. Sebab tu pentingnya berilmu, jadi ini yang paling dibenci oleh iblis dan syaitan, sehingga tahu langkah-langkah dia. Jadi orang yang seperti ini dia tak sedar sifat bakhil itu membinasakan diri dia. Ucapan dia tu. Kalau memang tak nak sudah, diam. Ini dah tak nak, dia pengaruhi pula orang lain. Ini yang kita sebut dulu sebab turun ayat yang Allah turunkan tu. Bahawa terdapat beberapa orang-orang Yahudi ni, dia menyuruh kepada orang-orang Al-Ansar, jangan kamu nafkahkan, belanjakan harta kamu, nanti kamu miskin. Nanti kurang duit kamu, habis duit kamu. Ini yang bakhil paling dahsyat. Dah lari kedekut, dia pengaruhi orang lain lagi untuk berbuat benda yang sama. Na'udzubillah min dzalik.
Jadi yang ketiga kategori bakhil ni adalah orang yang tidak mahu menafkahkan sebahagian hartanya di jalan Allah. Infak, masuk dalam infak ini sedekah, kurban, ini infak juga tuan-tuan. Jadi ibadah yang mana kita ulas sebelumnya, ada ibadah ini berkenaan dengan hati, ibadah berkenaan dengan lidah, ibadah berkenaan dengan fizikal, ibadah berkenaan dengan maliyah, berkenaan dengan harta. Jadi jenis-jenis ibadah ini yang patut kita lakukan kalau memang ada peluang dan rezeki diberi oleh Allah. Sebab tu saya ulang tadi dalam bab zuhud. Zuhud terhadap dunia maksudnya apa tuan-tuan? Menurut ulama hadis, yang dimaksud dengan zuhud dan warak terhadap dunia ini, yang pertama, dia mendapatkan dunia itu an tariqin masyru'. Dunia yang dia dapat tadi caranya halal. Ini zuhud dan warak. Dan yang kedua, antakunat dunia fi qabdih walaysa fi qalbih. Dia meletakkan dunia itu dalam genggaman tangan dia, bukan dalam hati dia. Maksudnya, apabila manusia tadi meletakkan harta dunia, kemewahan dunia ini di genggaman dia, bila sahaja Allah minta untuk dia infakkan di jalan Allah, mudah. Tapi kalau manusia sudah letakkan dunia di hati dia, harta benda tu berat betul dia nak lepaskan. Yang tu bukan zuhud tu. Ini salah satu pemahaman dan juga maksud daripada zuhud. Kemudian yang keempat, bakhil juga masuk kategori orang yang bakhil yang kedekut dalam perspektif Islam, adam. Mereka yang tidak mahu membantu manusia melepaskan hajat mereka. Manusia di sini sama ada orang yang Islam ataupun yang tidak Islam. Khususnya yang tidak Islam ini yang bukan kafir harbi, kafir yang memerangi umat Islam. Jadi kafir zimmi. Ini tentunya patut untuk dibantu. Kenapa? Karena mereka juga merupakan makhluk Allah. Masalah hukum, akidah, keyakinan mereka ini kembali antara mereka dengan Allah. Tapi kita sebagai manusia, sesama manusia insania, seperti anda berjiran, ada orang yang bukan Islam. Jadi berjiran ini ada 3 jenisnya. Ada jiran, dia ada hak, dia 3 kepada kita. Yang pertama, kalau jiran itu kaum kerabat kita, ada 3 hak dia yang wajib kita penuhi. Hak sesama kaum kerabat, yang kedua hak sesama Islam, yang ketiga hak insania, sesama manusia. Kalau jiran kita tadi bukan kaum kerabat kita, tapi sesama umat Islam, ada 2 haknya. Hak sesama akidah, hak dia. Apa hak kalau orang Islam? Dia sakit, kena jenguk. Dia meninggal, kita kena selesaikan. Itu maksudnya. Hak-hak dia. Dia susah, kena bantu. Dan yang kedua, hak sesama manusia. Dan apabila jiran kita ni tadi bukan orang Islam dan juga bukan kaum kerabat, ada satu hak yang wajib kita penuhi. Hak apa tuan-tuan? Sesama manusia. Hak kemanusiaan, insaniah. Nabi pernah memberi satu warning dan peringatan kepada kita umatnya. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Qil, man ya Rasulullah? Man la ya'man jaruhu bawa'iqah. Demi Allah, kata Nabi, tidak beriman hamba ini. Demi Allah, tidak beriman 3 kali diulang oleh Nabi. Siapakah mereka itu ya Rasulullah? Kata sahabat. Orang yang suka menyakiti dan menjadikan jiran dia rasa tak tentram dan rasa tidak damai. Jiran di sini termasuk yang bukan Islam. Selagi itu jiran kita, hati-hati. Jadi jangan kita suka-suka hati saja. Walau memang kita kata rumah kita, tapi mengganggu jiran tak? Kalau kita sedar yang kita lakukan itu mengganggu mereka dan kita sedar, masuk dalam sumpah Nabi, demi Allah, tak sempurna iman hamba itu. Na'udzubillah min dzalik. Jadi kategori yang keempat tadi,
Bakhil daripada menolong sesama manusia. Apa kata Rasulullah? Abkhalun nas man bakhila bijahi. Manusia yang paling bakhil adalah bakhil terhadap kuasa ataupun perkara nikmat lebih yang diberikan oleh Allah kepadanya. Tak nak membantu orang lain. Dalam bab apa? Dalam khususnya kalau dia ada kuasa, kalau dia boleh membantu tapi dia tak nak tolong. Ini bakhil. Dan jangan bimbang tuan-tuan, walaupun yang kita tolong tadi bukan keluarga kita. Kelebihannya tuan-tuan, subhanallah, Anda bantu seseorang yang Anda tahu dia bukan adik-beradik Anda. Tahu balasannya apa tuan-tuan? Ini kategori orang yang saling mengasihi sesama umat Islam. Wallahi, inna wujuhahum la nur ala manabir min nur. Orang yang seperti ini menolong orang lain karena dasar cinta dan kasih karena Allah, bukan kaum kerabat dia, bukan pula ada kepentingan dunia, tapi dia buat karena Allah. Orang asing, orang luar, dia sayang betul, seperti dia menyayangi diri dia sendiri. Pada hari akhirat kelak, kata Rasulullah, demi Allah, muka orang seperti ini akan diberi nur oleh Allah, berada di atas mimbar yang Allah sediakan daripada nur. Dan ketika hari kiamat kita tahu bagaimana huru-hara dan kedahsyatannya. Semua makhluk ketika itu bimbang dan risau, cemas. Orang yang seperti ini dia tak rasa takut. Allah tenangkan hati dia. Allah tenteramkan jiwa dia pada saat manusia takut dan risau serta sedih pada hari kiamat. Bahkan orang seperti ini sampai-sampai yaghbituhum bimakanihim an-nabiyyun wasyuhada. Para nabi dan juga orang mati syahid pun jealous, tertanya, hebat sungguh apa ni amal ibadah kawan ni sampai tahap ni diberi oleh Allah balasannya. Ternyata apa yang dia buat tadi apa? At-tahab fillah, berkasih sayang karena Allah. Sebab tu Rasulullah mengatakan, sunnahnya tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada kawan, sahabat, keluarga, kalau kita rasa sayang, suka, faltukhbirhu inni uhibbuka fillah. Bagi tahu direct kepada dia, kawan, adik, saudara, saya sayang betul kepada kamu karena Allah. Bagi tahu, ini adalah sunnahnya. Maka ahabbakallahu alladhi ahbabtaniyalah. Kita pula yang diberitahu tadi, bagi tahu balik, semoga Allah membalas kasih sayangmu seperti mana engkau kasih kepadaku, kata orang yang diberitahu tersebut. Ini sunnah yang mungkin banyak ditinggalkan oleh umat Nabi. Kadang-kadang rasa macam geli lah pula, pelik lah pula. Allahu Akbar, kita nak kata geli, ini sunnah Nabi. Bahkan Nabi suruh datang pi ke rumah dia, bagi tahu kamu sayang dan cinta kepadanya, kasih karena Allah, itu maksudnya. Kemudian orang yang bakhil juga, saya tambah sedikit tuan-tuan, kategori bakhil dalam perspektif Islam juga adalah mereka yang bakhil tidak mahu berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya ketika mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Manusia yang kedekut dan bakhil, kata Rasulullah, adalah ketika namaku disebut, dia dengar, tapi dia tidak berselawat kepadaku, kata Rasulullah. Ini adalah manusia yang bakhil, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang seterusnya, jenis bakhil juga adalah bakhil mengucapkan salam, termasuklah juga menjawab salam. Jadi pada saat kita berjumpa dengan sesama umat Islam, kadang-kadang ada yang malas nak mengucapkan salam. Ini bakhil rupanya kategorinya tuan-tuan. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah SAW. Maksudnya hadis yang sabda Rasulullah SAW menyebut, abkhalan nas man bakhila bis salam. Manusia yang paling bakhil adalah orang-orang yang bakhil mengucapkan salam ketika berjumpa kepada sesama manusia. Takut, tak mahu, malu, segan dan lain sebagainya. Ini bakhil. Jadi lepas ni kalau jumpa kepada siapa-siapa saja umat Islam, anda kenal ataupun tak kenal dia, akri assalam.
Ini adalah sifat ataupun sikap yang mendatangkan rasa kasih dan sayang di antara sesama umat Islam. Change tuan-tuan. Silakan Anda yang berbahasa Inggris, French dan lain sebagainya. Tapi dalam bab salam ini syiar ya tuan-tuan ya. Ini ibadah. Dia bukan tren, tapi ibadah. Bahkan Assalamualaikum yang kita ucapkan di dunia ini tahiyat ahlil jannah. Ucapan yang akan disebut nanti oleh penghuni syurga. Kita beruntung. Sebab satu-satunya umat yang diberi oleh Allah syariat mengucapkan Assalamualaikum tu hanya umatku dan aku sahaja, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para nabi-nabi hanya untuk mereka, umatnya tidak. Nabi Adam mengucapkan salam kepada malaikat hanya untuk Nabi Adam sahaja. Tapi Nabi Muhammad untuk beliau dan juga untuk umatnya. Tapi berapa ramai umat Nabi Muhammad yang hari ini menjayakan dan juga menyebarkan syiar Islam, khususnya Assalamualaikum. Dan Assalamualaikum yang kita sebarkan kepada sesama umat Islam, ini perkara yang paling afdal di dalam Islam. Rasulullah mengatakan ketika ditanya ayul islami afdal, ya Rasulullah, Islam apakah yang paling afdal? Kata Rasulullah, taqra'us salam liman arifta wa man lam ta'rif. Sebarkan salam kepada yang kamu kenal ataupun yang kamu tidak kenal. Dan yang terakhir, jenis bakhil dalam perspektif Islam adalah manusia yang bakhil terhadap dirinya sendiri. Bakhil, dia mampu, dia ada sesuatu yang dia perlukan, tapi tak dia buat benda tu. Dia tak tutupi keperluan dia. Karena apa? Sayang. Karena bakhil. Ini adalah kategori perkara yang tidak baik di dalam Islam. Dan insya Allah pertemuan berikutnya kita akan teruskan apakah balasan dan hukuman bagi orang yang bakhil, serta apakah amalan yang perlu kita lakukan agar kita terhindar daripada sifat yang tercela ini, yaitu sifat kedekut dan juga sifat bakhil. Wal'iyadzubillah min dzalik. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Allahumma ya muqallib al qulub thabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.